Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 27 tarík Disembor 2024, aijjar hóbor óilde Mongdor uttore ARSA loi Mog bagi loiyóre mukabela óiye de hín pablik loi óiye de buli hoi Mog bagir torfóttun hámica goré de drama hínor babote. Ar ziín niki Rohingya ókkol Arkanor mazé asé, itarar uore ódde zulum hínor babote ar kessú Rohingya koumor hálotor uore uggwá mocwara goríbolla UK r torfóttun entezam goijjé de hínore onorar muúntu dawot hísabe házir gorá. Foila sáte mazé onorar muúntu ekkán dawot, zedún niki Rohingya koumor torfóttun social media mazé, online mazé zedún Rohingya koumolla ham gorér ar Rohingya koumor student ókkol, youth ókkol, leader ókkol zedún niki asó, ítara ar social media news reporter ókkol asó de hítarare añárar torfóttun hás gorí dawot diya zar. Ar ibáre entezam zibá niki Rohingya National Union, RNU, zibáre 43 wá organization loi mili duniya tíyattun banaiyé, zibáre UK r London or mazé register goijjé ar híbar torfóttun beggúnore izzotor sáte dawot diya zar. Ar zedún niki YouTube or mazé hotá hoó de, Facebook or mazé leké de, Twitter or mazé Rohingya koumor duk dorodor babote duniyare buzá de endilla zimmadar ókkol asé de hítarare hás goríyore Zoom meeting loiyóre uggwá Rohingya koumor future or babote, Rohingya koumor uore ódde mamela inore duniyar muúntu sóiyi awaz odda Arkanor bútore sóiyi kodom mari faribar babote alok goríyore mocwara gorí. Roibare 29 tarík Disembor 2024 or din gorá giyé ar híba meeting híba cúru óibo de Bangladecor time háñzinna 9 baze, baade Malaysia time 11 baze háñzinna, ar endilla Saudi Arabor time háñzinna 4 baze, ar oinno ki din niki báiyain asó time híba loiyóre time milaiyóre loi fariba. Ar honó uggwá Rohingyare rukawot nái, hár uggwá Rohingya zodi óiye de óite gele íba házir ói fariba. Ar nizor nozoriya, nizor future plan inor babote media through hás goríyore gorí fariba. Ar ibáre mocwara ibáre coordinate añár torfóttun hás goríyore DVR News ottún gorá zaibo, online ot live gorá zaibo. Ar ibár mazé ze niki mediators ókkol asé, itarar mocwara ibár moksod hás goríyore ze niki dhoilla bodhoilla topic or uore mocwara gorá zaibo, ar Rohingya koumor mamela ziín asé inore dhoilla bodhoilla platform ottún ham goríyore sóiyi awaz, ek awaz, ek ham loiyore gorá zaibo. Ar ziín mili zuliyore online or through nizor koumiyotir uore ham gorí za zaibo. Ar onorar muúntu zetará házir óiba itarare endilla WhatsApp ottún link diya zaibo, onora hár ekzon házir ói fariba. Ar ziín niki Rohingya koumor mediator ókkol asó, ítarar torfóttun Arkanor bútottu zetará asó, ítarar cokol no deháiyore direct gorí fariba. Bangladecor torfóttun zetarattún cokol deháito mone hoó, ítara fariba, mone no hoó de óile audio loiyore click gorí gorí fariba. Baade iín óilde añárar torfóttun ziyán niki dawot asé yían. Mongdur uttore ARSAr torfóttun ziyán niki Bolibazar Tomburur rasta mare military council ottún zitte de Mog bagi asé de itarar garíre hámla goijjé de 35 zon foijjonto maijjé hoódde. Yiánoré tará Mog bagi ekzonottá mosjide héndilla diyan rekod asé, yiánoré banai rakíbolla kiyólla tará ekzonottá Mog bagi mosjide yián tará aijjó zahér nogoilleyó. E zettót mane iín reveal ói zargói, ítara Mog bagi morodde hín pablik ottá ar serinna wende ókkol ar bazar gorí ókkol. Eén hoiyóre endilla Mog bagir torfóttun tarár Instagram ot mane lekédde yiánoré yó dahá giyé. Ar ítara hoódde, ze niki pablik ókkol asé, ítarare accembe tháik tháik ókkol gorédde ARSA hoódde hítarar torfóttun zonottú luwai luwaiyóre. Yiánolla buliyóre añárattún ítarare sáf gora zaibou. Aró hoódde, ze niki pablik ókkol bazar goittó zadde, héndilla serinna wende ókkol ziín asé, Mongduttú Boli Bazar ar Tombir uzu zadde héçe 25 zon foijjonto garí mare accíl, ar híinoré héndilla hámla gorónor zoriya ekzon mori giyégói. Ar ze niki serinna amiyó damiyó ókkol asé, ar bazar gorí ókkol kula hale 16 zonottún ekzon mori giyégói, ar uin zohóm óiye de ítarare dabai ocúd gora zar, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoór. Héndilla ítara serinna wende óile, bazar gorí óile tará Mog bagir fucák loi kiyólla asé, baade guliyó kiyólla asé, yián ekkán nathok goríbolla buliyóre asgori Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré yó dahá zar, tarár nathok zibá niki asé hámica general hísabe ói zargói, hámica misá hotá hoóar mare tarár thaim fúrai zargói de yiánoré yó dahá zar. Yiántun onorá dekór din bodin ARSAr torfóttun endilla kafer Mog ziín asé ítarare hámla ókkol gorónor mare fottí ekdin kamiyab ór. Ítara ibá honó aijjó asól larái noó, Arkanor bútore ítara mukámuki foredde óito gile endilla larái ór. Kintu direct zaiyóre hámla zibá asé, ibá thaim asé buli hoiyóre yó endilla hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar ze niki Arkanor hefazoti entezam asé, iínoré Moge dawa gorédde añára goríyum, military council e hoódde añára goríyum, ARSA ye hoódde añárar zomin, añárar hók, ziín lofélaiyé, iínoré wafes loiyum, fúañti fúañti tarár sáñti dibou buli hoi, Rohingya koumottún ziín niki átiyar dóijje de party ókkol, RSO, ARA, Islami Mahaz, ítará yó sáñti dibou buli hoiyóre koumor muntu hoódde endilla yó dahá zar. Ehá tará ze zubane hoiyé de híinoré endilla tará zodi practically sáñti dedde óito gile yiánoré koume entezar gorí yó táikke de yiánoré dahá giyé. Ítara zubane hoiyé de endilla mutabek zodi koumolla hár ekzone ham goródde óito gile, añárar koumor zulumot disari ze niki koumor óiye, iínor sóiyi notija ekkán aibar rasta asé. Ar milmilat yiánoré borbad dibolla zen tará kucíc gorér, ítarar kualor mare zuta foijje fán endilla yó óibo, eén hoiyóre yó hoór. Kintu añára beggín agottú lóti hoi no farir, tarár mujeb hondilla, nozoriya hondilla, ar Arkanor hókor babote tarár policy hondilla, yiáno hoi no fari. Sóiyi notijar babote añára ziín niki tará mocwara goijjé, ítarar loi contact goríyóre information furafur onorár muntu aníyóre házir goríbolla toiyari yó gorí. Baade ziín niki Bormar military Mongduttún sáriyóre dáiye goi de, héndilla hálot ettót Mongdur mare boni giyé goi. Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde añára Bangladecór border ziín asé, iínoré sáf gorí bon gorí félaiyí. Ar honódin border security baade fózzat asé de iín no fán, añára sáf gorí bon gorí félaiyí. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara yó endilla Bormar héçe pablik ókkol faranor mare kontrol goríbo buli acá gorír buli hoiyóre endilla Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde yiánoré yó zanai. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor jan, mal ar hók Bormar militariye lofélaiyé, iínoré Duniyattún magileyó no faibo, Mog bagittú magileyó no faibo. Yiánor mare zattú bol asé, duniya yiánor mare zattú bol asé, tare gone de, ze uran há tare uri uri zagói tuli loiya honikka nai. Yiánolla Ruáingga koume aijja Bangladecór mare aiyóre duniyar muúntu hár ekkán riport Moge militariye goijjé de híinore duniyar muúntu zahér goijjé, maiyafuainde nizor izzotor hottá no bábiyóre, insáf olla buliyóre duniyattún nizor uore óiye de zulum híinor boyan goilleyó, aijja 7.5 bosór foijjonto ói zargói de duniyaiye honókkada kessú gorí no fare, bos bana beraito zaibar ze neki biza asé, iínoré be bon gorí faijjé de. Kintu ódode tara zulum gorédde, ítara zulum gorát táigiyé goi, zulum hádde, ítara zulum hát táigiyé goi, yiánolla buliyóre onora duniyattún insáf magattún aró nizor fuziyan ziín asé, iínoré banaiyóre endilla mozbut gorí, zulum háiye de híinor juab dibolla toiyari goríyóre, baade onora bái boinain fuain fuziyan ziín neki banaiyó, ítarare be bisar do, onora ar zonore bisar do, dóri gile honó tommare bisar no faiba. Zetún foijjonto tuáñr hókore tuñí hefazot goríbolla toiyar no, arekzone tuáñlla hefazot goríbolla udaijja mabala ehón nai, ze ekkada cízor goi nogos háiba de, honó ekkada baikka mabala nai de, yiánolla buliyóre onora hás goríyóre sóiyi rasta basíba buli acá gorír. Ar zedún neki añára Ruáingga koumor bútottún añáráre galali goijjíl, onora deikkó goto foóru ziyán neki Bangladecor kemp asé, yiánor mar hodúrudún Ruáingga ókkole ARSA-re saport goré, ar ARSA-r lidar ókkolore saport goré, iínor babote onora deikkó añáráre zedún galali goijjí fora giyé goi, kiyólla koum cótacót, becadiya cótor mare 98% Ruáinggaye íbare basé, kiyólla 98% Ruáinggaye azadi sá, ziíne neki Ruáingga koumor azadi no sá, ín koumor bútore fozzat bazai diyóre nizor faida sá de, ítarar endilla halot hondilla de yián onora dekór, onora buzór. Ar ziín Ruáingga koumor fiucar asé, Ruáingga koumor átor mare, ar zonor átor mare kessú nai. Ruáingga koume nizor fiucarore Allar modot loiyóre banai faribó de yián nizore nize zetún mare biccác gorí faribó, hotukkúnot onora fañs ottó nomás foriyóre Allattún dua goró, dóri gile Allaye yiánot onorare dilor mare biccác foida gorí dibó. Ar ziín neki duniyar lidar ókkol de hítara elomdar nizore nize hoó, añárar nozoriyar mare ze manúiccúaye iman amol banaibólla buliyóre endilla Allare sini fare de elomore cíkke, Allar rasta mare Allaye hoiyé de híba loi, nobir torika loiyóre sole de manúic híbare be añárar torfottún elomdar hoi. Ar zendara bekuf asé, ítara Inglis zane de, Cristianor fonná foijjé de, ítarare elomdar hoó de, híinore añára forba no gorí. Yiánolla buliyóre, zedún neki endilla online ottú dhoilla bodhoilla political game ókkol kélaibólla, Ruáingga koumore de bák banai rakíbolla kucíc gorér, ítara Ruáingga koumore ar gúrai di háibar rasta nai. Ruáingga koum ehón mili zargói, yiánolla Ruáingga koumor uore zulum óiye de yiánor uore be focus goró, onora ide endilla hoór, ude endilla hoór, in no giya goijjó, beggúne mili zuliyóre zorurot ziyán asé yiánore demand goró, no fóde gile yiánore luwa foré de torikar uzu estemal goríba ar toiyari goríba de yiánore yó añára hás goríyóre huciyari diya zar. Ar ziín neki Arkanor mare ehón soledde halot, Ruáingga koumor uore ódde zulum, iínore onora zindigi bór no faraiba. E Mog Bormaye aijja ze eto bosór foijjonto Ruáingga koumor uore zulum gorí aiyé de yiánor mare onorattún mozbut óiyoré zodi ettefakor sáte tíyai zodi gile ettefakor diba niki rasta asé, iba dhebal dói, ibare fuitti beca beci muckil óibo. Yiánolla buliyóre añárattún zendilla ók goi, onorár ze hotá hondilla hoi no faron, kintu mor hotá óilde mui gulami fosón no gorom, gulamire no som, azadire som, homaz som. Zetodin foijjonto ziyata tákom, etodin foijjonto mui gulamire kobul no gorim. Ar azadilla buliyóre, hás goríyóre, zetodin niyác asé, etodin foijjonto azadir torof hái mari de, ítarar fúañti muiyó asóm hámica ahéri niyác foijjonto. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.